hasteo nai muthang eba traffic police ni bwkhaktwi saklaijaka eba kwrak khe nai kolmung rijaka tabuk kebo malkhung chalogwi eba bike rok tongkhe tabukni simi tiar wngbaidi hayakhai traffic police nai muthangni bisingtwi kwrak majra berjagwi mano hinui saklaijak Tripura police ni bisingtwi o koktuma awaimung rijaka Tripura hasteo oro khursatai kalaio tabuk jora Tripura hasteo kwbang kokno license kwrwi malkhung bike scooty chaloknai kwbang kok oboni bagoi tabuk Tripura hasteni traffic police ni bisingtwi o koktuma awaimung rijaka Tripura hasteni traffic police ni saklaimung kok khe obohai malkhung chalokfuru seat belt khayakhe bike chalokfuru helmet kwrwi wngkhe malkhung eba bike chalok tongfuru mobile phone bai kok sake traffic police ni bwkhaktwi kwrak majra berjak nai hinui saklaijaka obobai thagyako raida chaya eba no parking o malkhung bathak khe chuak arak nogoi malkhung chalok khe rongin color ni sunglass use khlaikhe umor kasokya cherai bike eba malkhung chalok khe traffic police ni bisingtwi saklaijak obo hairokno nukjak khe kwrak majra rijaknai hini traffic police ni bisingtwi saklaijak Report hasteni khora